Ini bulu baru banget, sangat latah si lilinnya. Proses tinggal jemur aja biar makin kenceng. Harga di bawah 4 juta. Monggo yang mau latah-tah banget ini lilinnya. Kalau ini hutan, taruh celah, jadi banyak volumenya plus. Harga 4,5. Burunagen kadang sujud kalau udah maksimal panas itu mau sujud burungnya. Kristal gede project. Kalau ini harga 4 jutaan itu juga volumenya ciamik. Ini jinak ya, tapi kalau udah kenceng wah sujudnya ngeri pokoknya kalian. Masih berkondisi.